Si te gusta el pollo frito coreano y el bubble tea, a este sitio vas a tener que venir. Un local muy bien decorado que hacen el pollo frito totalmente casero y recién frito, calentito para tu mesa. Sus bebidas también de buena calidad, té del día y con leche de calidad. Mucha variedad de pollo frito a elegir y también un gran catálogo para las bebidas. Nosotros pedimos este té de melocotón con lima y también este boba tea con puré de taro con boba y con un poquito de toque de mochi. De pollo nos pedimos esta pedazo de tabla de 16 alitas con 8 tipos de salsas. Y como no, muy crujientes y jugosas por dentro. El sitio se llama Up Chicken y la puedes encontrar en Santo Domingo.